kangtung abang ke lahenlo. Kedamtang tarik 12 arni hala CM akehai Sir Tuliram Ronghang alangli kepost laso aphuthak si nelitum lam klar chipi kangtung. Alangli kepost lake Rongklirdap along pen APHLC amen pen joining kedam pu alam, laso alam abangsi nelitum ahok he alam pusi lam klar chipilo, lasi ahokpet abang ke itum APHLC along kedo atum abang ke ephong ateng si dothiplang, lasi APHLC along kedo atum an ke apu BJP along ke join dunji pu abang ke jokta ave. Lasi hala ke join untang atum pusita bang 23 angbong sita hala ke BJP along kedotang amonit atum si BJP along ke join unthu. Laso aphuthak si nelitum laso media ahoi pen alam klar chipi nangkok alam ke lahenlo. Lasi lake ahok he pusi nelitum lam klar pi nangkoklo, la ahokpet alam abang ke hala Daniel Ingti ason son ke BJP along president ne secretary ne arokom alangli abang ke. Anke hala Rensing Hanse to hala ta kedamtang MLA ahut si ha BJP along ke joining untanglo. Lahai atum si non hala Ram Tisso to, Kro Bura to, lahai atum angton la kedo-an pusitame APHLC along amonit kali. Lasi labang ahok kali pusi nelitum jongdaklo, lake nelitum amonit ta kali. Lasi ahokpet CM Tuliram Ronghang ta lake chetherak ning alangli kepost ke. Lake APHLC amonit aphan anong no kejo pusi nelitum pudam-i. Lasi la kadokave APHLC along ke klem rapet dam rapet atum pusitame la nelitum rong mindar along la Bithung angkang along pusitame APHLC amonit ke kejoin dun ave. Laso arni det apa. Kedamtang 12 tarik arni APHLC amen pen BJP atum Tuliram sar abangphu hem mass joining kedam pu laso alam si nelitum pupo. Lasi Rongklirdap along si amen ke-e anta rong mindar anta nangparlo pondet, lasi nelitum rong mindar, Rongklirdap, rong pangbong angbong along ke APHLC along kedotang abangphu atum an ke BJP along kachepa-ok dunji pu abang ke abangphutin ta ning si hanghelo, chepa-ok dunji abang ta avelo. Non arnisi 12 tarik mass joining dam kedam atum puta BJP amonit saide si mass joining APHLC amen pen ke-ir si ke joining dam. Alanglitum aning hang pen le joining dam ta kali, BJP leader atum si alanglitum aphan kachejapon. Kejapon pensi hadak keponsi pudamlote poisa tangka kachohang dam-i aphan si keklem-iklo lake. Tuliram Ronghang ta labang ke matha chet ning pulo. Alanglitum party hiyan si kachepon angse ke mass joining dam ke. Ke non rong mindar along aphan ta amen pele ponrok amatsi nelitum ta la press meet chipi nangkoklo. Lasonsi klembomlang pulote amonit atum aphan ke pangthek nangkokpo. Komat abangphu atum si son keklem ma, APHLC anong no kejo ma, komat atum si ke kedam pen son ke anong kepajunu keklem dam ma, labang ke Tuliram asar alangli mata chematha nangkok-i bo. Chetherak nangkok. Chetherak nangkok-i, chetherak mata. APHLC a-party kalipin pensi, APHLC aphan amen epo, BJP along mass joining dam abang ke. APHLC along kedo-an, rong mindar, Rongklirdap, Rongkiri along ke APHLC abangphu non dotang an, klangtang an atum ke do masi dodundelo, BJP akangkhak so a-party along make kepa-ok dunji si aning hanghelo. Kepa-ok de ba. Kachepa-ok dunji kali, ulta BJP abangphu amonit atum si APHLC along kevangbomlo, non vangbomlo. Kevangthuloklo, kachepa-ok dunji kalilo. Dak Socheng Dhenta akesung keboi nelitum pejok ponji. Lapen nelitum Karbi atum border along kedo Karbi atum non nelitum menang na kesung do. Bang akhei pen nelitum kachebohong kachingchek lapen nelitum la border issue pen ajok lapen la Kaziranga pen ajok lapen kaprek kaprek pen ajok nelitum Karbi atum menang nangkesung. Sitame nelitum non nelitum aphan kejapon Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso kejapon akehai Tuliram Ronghang alangli nelitum aphan lahai abang ke nangrapre si alangli kaprek kaprek khei aphan kachojor, longri longpat aphan kachojor labangson, labangso akam si alanglitum klemrong. Lapen keche kebe atum aphan alanglitum kerapdun lapen lasonsi alanglitum klemrong. Lasi non nelitum APHLC jasemet ke alanglitum aphan puji abang ke je labangso akam abang nanglitum ingtonnon, pini pen abang ke nelitum khei lapen longri longpat kachinghonji lapen kacherapji kachetoji akam abang le akehai Tuliram Ronghang ta pini pen abang ke nangli kengkam chejornon pusi neli APHLC khoi pen nelitum paklanglo lapen nanglitum aphan choningrilo. La ilitum Karbi Anglong aphi adat kepon bom lapen kachojor bom ke lake ilitum thekdaklo. Council pulotangte ajakong kethenei ke ilitum CEM lo, Tuliram Ronghang akehai alangli lo. Alangli jongsi aning hang pulotangte alanglitum aphan minute isi second isi sitame bon chek ut. Alangli lam ethe pen sitame bon chek ut. Sitame alangli sitame labangso along kacherapdun kedokok ajoine si labangso Arlong Sangti ilitum Karbi Anglong pen kepon aret, kephurpon aret, kachejor kanghu ret ke alanglitum sitame isi nelitum akamatha ateng pen pute alanglitum ta kacherapdun do. Kacherapdun do pu abang ke dak Socheng Dhenta alam lo, nelitum Ar, Panimara, Parkup lapen Langkhang labangso a-quarry along alanglitum illegal pensi kam keklem. Illegal pen kosonsi kam keklem longlo, ladak forest atum chinidundedetlo. Forest atum chinidun, forest atum chinidun sitame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along abang ke revenue kele nangji adim lele si forest department atum alongsi chingthanglap. Labangso chingthanglap pen ajoine ke ilitum Karbi atum a-property non loss bomlo. Lapen thekdaklo lake isi ilitum a-council si ke loss apotlo. Lasi lasonson a-council ke ilitum non kevangji arni abang abang ke lasonson a-council abang ke ilitum kachari atum aphan phlungrap ra ilitum non kevangji nelitum APHLC asong aphansi ilitum ke ingvai ponthu nangpo lapen.